Zostałem zaproszony przez Polską Akademię Umiejętności do nagrania tego wideo na wybrany przeze mnie temat. Zdecydowałem się opowiedzieć o kilku bardzo ważnych miesiącach w moim życiu, w których moje świadectwo może mieć wartość bardziej ogólną i zainteresować tych, którzy obejrzą te wideo. Chodzi tu o kilka miesięcy, od lipca do początku listopada 1944 roku. W lipcu 1944 roku byłem w oddziale dywersyjnym 30. Dywizji Armii Krajowej działającej na wschód od Bugu. Wstąpiłem do Armii Krajowej w 1942 roku w Warszawie. Miałem wtedy 14 lat i musiałem użyć daty urodzenia mojego starszego brata, który zmarł we Francji, aby mieć co najmniej 16 lat i aby AK mogła przyjąć mnie. W maju 1944 roku zdałem maturę w wieku 16 lat na podziemnym kursie w liceum imienia Staszica w Warszawie. Oboje moich rodziców aresztowało Gestapo za działanie w ruchach oporu. Ojciec był w Buchenwaldzie, matka w Ravensbrück. Więc gdy tylko zdałem maturę, chciałem zaraz walczyć z bronią w ręku, co nie było możliwe w Warszawie przed powstaniem. Więc zdecydowałem się wstąpić do 30. Dywizji Armii Krajowej operującej za Bugiem. Chodziło o partyzantkę. W lipcu nasza dywizja przeszła przez front niemiecko-sowiecki, który się posuwał na zachód. Współpracowaliśmy z armią sowiecką, jak zresztą współpracowaliśmy już przedtem z oddziałem partyzanckim sowieckim na wschód od Bugu. Zanim doszedł do nas front. Warunki walki do momentu przybycia armii sowieckiej były wyjątkowo ciężkie. Tym bardziej, że ludność była mniej przyjazna dla nas, jak zresztą dla partyzantów sowieckich, niż ludność na zachód od Bugu. Bardzo ciężkie walki, jakie stoczyliśmy w tym okresie, przyniosły mi zaszczyt odznaczenia przez komendanta głównego Armii Krajowej Bora Komorowskiego Krzyżem Virtuti Militari i 4-krotnego nadania medalu armii. 1 sierpnia rozpoczyna się powstanie warszawskie, a my chcemy dołączyć do Warszawy, aby włączyć się do powstania. Po pierwsze, armia sowiecka pozwala nam udać się na zachód za frontem, oddelegowując do współpracy 2 oficerów. To był dla mnie najszczęśliwszy czas ostatnich lat. Byłem w dobrej formie fizycznej. Mogliśmy maszerować w dzień, około 40 do 50 km na dzień, a nie w nocy jak przedtem. Mogliśmy spać w nocy, mieliśmy dość normalną żywność, a ja miałem nadzieję, że niedługo znajdę się w Warszawie,
aby walczyć razem z kolegami z liceum, którzy dołączyli do mego plutonu w Armii Krajowej pod koniec 1943 roku. A także zobaczyć młodsze rodzeństwo, które pozostało w Warszawie z moimi ciotkami. Niestety, w Dębach Wielkich, niedaleko od Warszawy, wojska sowieckie otoczyły nas czołgami i nasze dowództwo nakazało nam oddać broń. Żołnierzy i podoficerów, w tym podchorążych, wywieziono do Majdanka w celu włączenia ich do armii Berlinga. Oficerowie zostali wysłani na Syberię, skąd niektórzy wrócili po paru latach. Na Majdanku prosiłem oficerów sowieckich, tak i mój komendant bezpośredni, sierżant podchorąży Heniek, o włączenie do jednostek walczących niedaleko od Warszawy. Ale szybko zorientowaliśmy się, że nasza prośba nie będzie zaakceptowana. Uciekliśmy więc z Majdanka, skontaktowaliśmy się z lokalną organizacją Armii Krajowej w Lublinie, która nas zakwaterowała i w ciągu kilku dni sfabrykowała nam fałszywe dokumenty, które powinny były pozwolić nam bez większych trudności dostać się na Pragę pod Warszawą. Wyszliśmy pod koniec sierpnia z Lublina do Warszawy. Niestety w Garwolinie zatrzymała nas kontrola armii sowieckiej. Zgodnie z ustaleniami poprzednimi, że się nie znamy, Heniek, o ile wiem, mógł wstąpić do armii Berlinga. Ja niosłem dokumenty Armii Krajowej do Warszawy i nie byłem dostatecznie ostrożny, gdyż nie obawiałem się żołnierzy sowieckich, z którymi razem walczyliśmy, tak jak Niemców przedtem, więc oni znaleźli te dokumenty. Przekazali mnie zaraz do NKWD, które przez ponad miesiąc poddało mnie ciężkim przesłuchaniom. W swojej siedzibie przy ulicy Chopina w Lublinie. Nie chciałem za żadną cenę wynać tej rodziny, którzy przez kilka dni mnie chronili w Lublinie. Ani też przyznać się do ucieczki z Majdanka. Gdyby wiedzieli, myślę, że zostałbym skazany na śmierć za dezercję. W końcu NKWD przekazało mnie władzom Komitetu Lubelskiego, który zarządzał przejętym od Niemców więzieniem zamku w Lublinie. Warunki w tym więzieniu były okropne. Po dyskusji z rodzicami po wojnie okazały się one w porównaniu z obozami koncentracyjnymi niemieckimi, w których internowano moich rodziców, znacznie gorsze niż w tych obozach. Spaliśmy na cemencie, stłoczeni po 18 w celi na 2 osoby, bez higieny, bez żadnych usług medycznych i bez wychodzenia z celi, z dość okropnym pożywieniem.
bardzo szybko schudłem o prawie 30 kg, czyli prawie połowę mojej wagi. Jeśli przeżyłem to dzięki towarzyszom, którzy dzielili się jedzeniem otrzymywanym od swoich rodzin mieszkających w Lubelszczyźnie. 5 listopada zostałem jeden z pierwszych skazany przez polski sąd wojskowy w garnizonie lubelskim. Sąd, który naturalnie zależał od komitetu pani Wasilewskiej. Proces odbył się w bunkrze w więzieniu. Oprócz mnie było 3 sędziów, sekretarz i skarbnik i strażnik. Trwało to około 10 do 15 minut. Wyrok był to 10 lat więzienia. Jedyny powód to, że byłem członkiem Armii Krajowej jako łącznik. W międzyczasie żaden członek administracji wasilewskiej mnie żadnego pytania nie zadał. Cały wyrok był oparty tylko na raporcie NKWD, napisany prawdopodobnie w nim. Pozwólcie mi teraz na kilka komentarzy związanych z tym wyrokiem. W porozumieniach Okrągłego Stołu z 1989 roku uznano, że wyroki takie jak moje są prawowite, chyba że proces rehabilitacyjny je unieważni. I to pomimo faktu, że z tego, co przeczytałem niedawno w Biuletynie Powstańców Warszawskich, obaj współprzewodniczący Okrągłego Sądu byli byłymi członkami Armii Krajowej. Od strony komunistycznej były porucznik Armii Krajowej Aleksander Gejsztor, od strony opozycji były żołnierz Armii Krajowej Władek Findeisen, mój kolega z liceum i członek mojej drużyny Armii Krajowej w Warszawie. Jest oczywiste, że to nie oni decydowali o tym, co się stało, ale że trzeba było wziąć pod uwagę punkt widzenia rządzącej wtedy komunistycznej nomenklatury. Ale bardzo mnie to boli, że nawet teraz w Polsce wolnej i suwerennej moi koledzy skazani za walkę za suwerenną i niepodległą Polskę, którzy nie mogli wystąpić o rehabilitację po 1990 roku, być może dlatego, że umarli albo nawet byli zamordowani przed tym rokiem 1990, nadal są uznawani za prawnie skazanych przestępców. Pisałem o tym problemie w swoim czasie do prezydenta Lecha Kaczyńskiego i ówczesnego marszałka Sejmu Bronisława Komorowskiego. W wyniku moich starań, jak to wiem, IPN, czyli Instytut Pamięci Narodowej, ma zamiar zająć się sprawą rehabilitacji wszystkich moich kolegów, którzy tego nie zrobili przed śmiercią.
Mam nadzieję, że to dojdzie do skutku. Jeśli chodzi o mnie, mieszkającego we Francji, nie chciałem przeprowadzać procesu rehabilitacji. Słowo rehabilitacja było dla mnie problemem, ponieważ uważałem, że to, co robiłem, było godne pochwały, a nie skazania. Jednak jeden z moich kolegów, mieszkający w Polsce, który był ciężko torturowany przez polskie władze komunistyczne i którego stan zdrowia był bardzo zły, a więc miał on trudności z utrzymaniem swej rodziny, poinformował mnie, że otrzymał od sądu rehabilitującego odszkodowania w wysokości około 100 milionów złotych i zaproponował, abym udzielił pełnomocnictwa prawnikowi, który przeprowadziłby mój proces rehabilitacyjny. Zgodziłem się na jego propozycję i otrzymałem ponad 100 milionów złotych odszkodowania. Połowę oddałem swojemu koledze, który tego potrzebował, a połowę przeznaczyłem na Stowarzyszenie Weteranów 30. Dywizji Armii Krajowej, z których niektórzy żyją jeszcze na Białorusi.